znate. Što se tiče devojke koju pominjete, ja sam se s njom zabavljao krajem 80-ih godina, to su određeni ljudi znali u Bijeljini, jer sam ja dolazio povremeno u Bijeljinu, a ona je dolazila u Beograd. Nije se zvala Suada, neću vam reći kako se zvala, jer to nije ni važno. Nije bila medicinska sestra, nego je bila zaposlena kao službenica u jednom preduzeću i posljednji put sam je video 9. decembra 90. godine upravo na ovom predavanju koje sam držao u kafiću Srbija. A vi ste negde načuli da sam ja imao devojku, pa ste htjeli na neki način da je obezvredite, da kažete ljubavnica. Nije bila ljubavnica nego devojka s kojom sam se javno viđao i u Beogradu i u Bijeljini,